Oelala! Parlez-vous le français? Non. We sil it ha oer de oe-klanken. Dy lange en dy koarte oe-klank, dêr is yn wêzen in hiel simpel regeltsje foar te betinken. As dy foarkomt yn it Frysk, dan moat je even sjen nei de Nederlânske oersetting fan it wurd dêr't dy oe yn foarkomt. Skriuwe we yn it Nederlânsk in oe, dan dogge we dat ek yn it Frysk. Skriuwe we yn it Nederlânsk net in oe, dan skriuwe we in u mei in dakje derop. Dêr binne spitigernôch in pear útsûnderingen op. Sloech, joech en spoek. Boe! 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 Noch better skriuwen leare? Folgje fan jannewaris ôf in koarte kursus Skriuw mar Frysk. Sjoch op afûk.nl.